Instituto para a Defesa dos Direitos das Crianças, INDICA, halo sosializasaun ba analiza situasaun labarik iha Timor-Leste. Atividade sosializasaun analiza situasaun labarik iha Timor-Leste realiza iha salaun auditorium Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, tersa-feira semana ne'e, ho tema sosializasaun rezultadu analiza situasaun labarik iha Timor-Leste ba liñas ministériu sira, hodi haforsa parseira sira no halo konsientizasaun ba governante sira kona-ba importánsia husi promosaun direitu labarik. Prezidente INDICA Dinora Granadeiro ba jornalista sira dehan, INDICA halo diseminasaun ne'e ba Diresaun Planeamentu iha Ministériu, tanba Diresaun Planeamentu maka sai xave iha Ministériu hodi dezenvolve sira-nia planu, orsamentu no tarjetu sira. Objetivu ohin loron nian maka ita halo diseminasaun ne'e ba iha liña ministériu sira, liuliu iha Diresaun Planeamentu. Tanba iha ministériu sira, Diresaun Planeamentu mak sai hanesan diresaun xave iha ministériu dezenvolve sira-nia planu, sira-nia orsamentu. Ita-nia tarjetu sira, atu sira bele rekoñesimentu kona-ba SITAN ne'e rasik, kona-ba relatóriu ida-ne'e, no uza relatóriu ida-ne'e sai hanesan referénsia ba sira tinan-tinan atu dezenvolve sira-nia planu no sira-nia orsamentu. Nia mós dehan iha pursentu 48 labarik sei moris iha malnutrisaun. Tanba ne'e Estadu tenke kria mekanizmu ida hodi rezolve labarik sira husi kiak. 48% labarik husi totál populasaun iha Timor ne'e sei moris iha malnutrisaun, iha kiak nia laran. Ida-ne'e bele sai hanesan evidénsia ida ba ita Estadu Timor-Leste atu haree katak oinsá mak atu hasai kiak ne'e, liuliu labarik sira-ne'e. Mekanizmu saida maka Estadu tenke kria. Programa saida mak Estadu tenke kria. Situasaun oinsá mak Estadu tenke kria atu bele redús, atu halakon diretamente, ha'u hanoin difisil ita Estadu, ita nasaun foun, ita iha situasaun ne'ebé mak barak, maibé oinsá mak Estadu bele iha inisiativa atu redús situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e maka objetivu prinsipál husi relatóriu ida-ne'e. Ministériu haat mak sai xave espesialmente ba asuntu labarik sira, maka Ministériu Edukasaun, Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu Justisa no Ministériu Saúde. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.